No, tabuk chwng nailainai Kokborok bai koktwma. Chwng puila o nailainai, tak sal kisa romwi belai kheno kok banglaiwi tongmani, kok kawi tongmani, khwnajagwi tongmani social media ni simi ayang dugan pat jora. Hathi ni simi ayang hathi haba jora. Nukjagwi tongo, khwnajagwi tongo TSF ni Kokborok Roman script ni choba tei strike no twiwi. Abono sai manlaina bagwi, srai srai salaina bagwi, chini phoning line o kwrwngjak TSF ni General Secretary Hamalu Jamatia. Hello, Hamalu. Hello, belai khe hambai chini koktwma o kwrwngmani bagwi. Puila o chwng sai manlainai nini bisingtwi. Chwng wngkha kwchar majaro tongwi, ayang public tei norokni kwcharo tongwi public no kok tungnai tei public ni kok no norok no tungnai. Abo tak norok jobab ma rwsinai public no, norokni bahai bo kok twma bo tong. Ama hai rok no jobab naitugwi tongo, naisingwi tongo. Aro bisingo norokni strike no kaham khe nukliya ni bagwi, kha kochomliya ni bagwi kok sil samung kawi tongo. Abono nwng puila o bahai public rok no kok sanai. Swkango no ang chini public rokno ang hambai se yapharnai. Specially chini students, borok somoino participate khaiwi, mising movement khaiwi, chini appeal bai snam borok nokhor kha, borokno paiphlaiya hambai. Chwrai nini class 7, 8 wngthwng, yang Longkai Valley rogo. And ang public tei guardians rokno bo ang paiphlaiya hambai yapharo. Tabok chwng strike to chwng 20 o press meet khaigwi 21st simi chwng strike call up khaimani. Tabok nirok nukha na ang je o issue wngphuru ni sing bwswk involve wngkha, student bai thang malaikha, guardian bai thang malaikha. Team rohogo nangkha, hwnkhe ang je jaga sugui maya hwnkhe team rohoro. Boni sai swkang bo governor bai malaima rok memorandum, strike rok dakhoma rok nukha. Je mansak ani je phan tongsak, ang o je movement no, tei o demand no success ang bo nukha muchuk. Okay. Tabuk as a organization, hai phano organization hinkhe khoroksani kok bai choliya. Organization hinkhe palni. Boni bagwi nwng ang muchuk phano waisa isu ta hwnai palni decision wngwibo amo ta hwnai waisa isu obo wng thango. Boni bagwi tabok chwng kwbangma hwnai TSF movement chengkha, tangwi rosakha, amorok wngwi mano. Hai phano chwng ma buchithai, chwng TSF no chengkha movement. Oh. Abo kwbangma borok phaigwi support khai phaikha. Borokno hambai. Hai phano chini support omte hai tongthai, chwng neutral support ma khainai. Oh. Neutral support, oro chini ani hoyagwi chwng neutral support khaikha hwnkhe, definitely o movement success wngnai. Tabok ang kwbangma bwkha thwijakha, ang bo thwikha hai se. Tani hwnle ang muchugo chini future generation, chini chwrairok Roman script bai ma pore thwng. Amo ang bo muchugo. Boni bagwi ang jephro ani tenure chengkha as a GS. As a GS wngwi. Nirok nai naikha hwnkhe nuknai kwbangma memorandum, kwbangma movement khaimani o je issue no specially twi. Boni bagwi ang omthai nuk tongkha hwnkhe ang aswk bo tongmaya. Because chini students rok borokno chwng muchugo borok Roman script bai no ma swithung hwnwi, boni bai no chwng o movement drive out khaimani wngo. Aro bisingo belai kheno swngmung kotor eba kha dumung chajakliya kok sil samung kasamani khe nirok puila press meet khaiphro 20 March o press meet khaiphro nirok kok kotor kaisa samani tongo, kebo bai malaiya chwng choba kotor ongkhar sinai. Malaina hwnkhe borok se malai phaisithung, MLA de phainai, minister de phainai, Prime Minister de phainai, amo hai kok kotor romani tongo. Phiyaba nirok 23rd ni salo haini hai CM bai malaiwi nirokni a kokno narwkliya. Amono twiwi bo haino public eba tong kosong lukurok chajakliya. Abono twiwi nwng tamo sana tong? Ang tei sing sala ha. Organization khoroksa ni muchungma bai choliya. Boni bagwi chwng waisa isu omthai wngma thango. Hwnkhe chwng omo public ma bujinai. Boni bagwi ang appeal khainai public rokno. Chwng movement 50 years rogwi chwng TSF khaini phai tong. Chwng TSF simi khainai tabok ang omo as a TSF ni general secretary. Ang muchugo chini students rok Roman script bai ma swithung. 1000%. Hai phano organization ani simiya. Organization bai simi choliya. Boni bagwi chwng omo ma businai. Chini movement chwng continue no khainai. Ang jeswk ye tongsak le chwng movement continue khainai. Hai phano waisa isu. Obo wng thango. Public no ang omono appeal khainai. Chwng ang bar bar appeal khaigo. Ani press meet o bo nirok nuknai. Chwng omo organization movement hoyagwi public movement ma honai hi. Tani homale public take over ma khainai movement. It should be public movement. Tei students movement ma wngnai. Oro thikno chwng cheng rokha. Hai phano oro public rok borok ma businai omo public movement wngna nangnai, tei students movement wngna nangnai. Boni bagwi ang appeal khainai. Chwng kha thiyagwi, ang thwigwi, ang teibo kha thwigwi, tani homale chini movement chwng taboni bagwi hall ma khaikha. Hall ma khaikha, chwng CM bai bo malaikha. Tabok, kosong nai nirok tangwi CM bai malaikha. Tabok, chwng to solution nango. Permanent solution nango. Chwng omo malai hwnkhe chwng ringkha ba chwng malaikha. Tabok chwng sabai malainai ba. CM se ringkha ba chwng malaiya thangkha. Boni bagwi chwng positive ma tongnai. Chwng chini movement no to chwng mwthagwi roya kho. Bo CM to kok rokha. Bo nainai. If not, definitely chwng carry on to khai tongo no movement. Bagwi chwng public no appeal khainai, je mansa kha thiyagwi chwng support khaiwi movement no, public movement khaiwi continue no ma khainai and chwng oro neutral support bai chini movement no chwng carry on ma khainai. Aw, hingke belai khe hambai, hingke tabok chwng teibo sai manlainai, tabok norokni TSF ni Kokborok Roman script choba o norokni appeal tongo, tongkosong luku tei joto political ni kwrwngjak student organization rokno bo norok appeal khaikha tei kobo kwrwngkha. Phiyaba norokni bwswk poito tong political bai kwrwngjak student organization rokni thani o norok 100% phan mannai borok political no pogwi puila Roman script eba dophani kokno uansukgranai hwnwi bwswk norok poito tong? Tabok ang omono sanai. Chwng movement khainai thik no hai phano as a single, as a TSF simi chwng movement success khaimaya. Chini thani manpower, money power, amorok bo chwng uansukna nango. Boni bagwi ang bar bar appeal khaio. Chwng joto student organization wngthung, jeta political party pha wngthung, nini NGO social organization wngthung, jotono participate khaigwi bai boni bai ang bar bar appeal khai. Tabok chwng support khainai thik hai phano chwng neutrally support ma khainai. Neutral babe, neutral babe mane, yes, omo ang oro organization ni haiya. Public tei students ni omo movement. Boni bagwi chwng omo thakhe neutrally chwng support ma khainai. Boni bagwi ang public no ang bar bar appeal khaio. Public movement tei student movement omo ma wngnai. Definitely, chini movement ang poito tongo. Chini movement success wngnai. Au public ni swngmung omo bo kawi tongo tabok nirokni bagwi, nirokni jehetu kok kwbwi eba kok nirokni samani bai nukjakliya, match wngliya ni bagwi public tong kosong lukurok baksa ba social media twi kok sakha, baksa ba social media twi saimanya rok ba dugan pat rok bo achogwi tentai laikha. Nirok political bai paijagwi paikha, political norokni ungklogo phan rwui tongo, eba norokno phaida nakha, amo hairok saui tongo. Amono twiwi nwng bahai sana tong? Chwng movement khaio bwkha kuphur bai. Tabok as a TSF General Secretary, ang na public ni thani mungsa swk nango, na ang borok ni thani maga muchungo. Hai khe na political party ni thani. Ang nukha chini o demand tangwi kwchai tong aswk. Chwng TSF movement khai phai tong, taksuk jora chwng khaini phai tong. Hai phano chwng 2020 ni, 22 ni simi nirok nai nai kha hwnkhe chwng o issue no twi belai no focus khai kha. Belai no focus khai kha. Boni chwng musugo o movement tei o demand daiti no success wng thung hinwi. Tabok TSF tang as a general secretary ang muchugo chini demand tei chini students rok o demand mathwng. Ang public thani mungsa maga muchungya. Tei political ni thani ba mungsa maga muchungya. Ang muchugo o demand mathwng aswk si. Boni bagwi as a TSF ni general secretary ang o movement o success naiga muchugo. Hai phano tabok bai kwbangma kok sil sanai political party bai paijak kha. Chwng ang je tongsak le ang kha khaigwi chwng paijak la kebo bai phano. Chwng bwkha roi samung khai tongo. Tini bo chini leader sokni baksani case oro Bishalgarh court o thangma tongo. Chwng to oro nije benefit bai case chai tongya bole. Tak tei kaisa kok. Tangwi TSF simi o movement no lead khainai ba. Omo to ang to tak ani ta hwnai ang muchugo ta hwnai chini chwrai rok tei buini bwsa bwtwi rok borok si obo ta hwnai pore mathang Roman script bai. Oro ta ani mungsa benefit kwrwi. Hai phano je mansak, je mansak saksarwi samung khai tongo. Public omono ma buchinai. Tangwi TSF simi khorang tisanai Roman script no. Ang bar bar appeal khaio. Public movement ma khainai. Student movement ma khainai. Bui ta kwbangma jono sanai. Nirok omthai allegation kwbangma chwngno rwnai. Rang ma chakha, paijakha. Ang le sago. Ang as a GS ang paijak glak. Tei paijakha bo thangya. Omo nani appeal tongnai. Public ma buchinai. Support khai ma thangnai. Bwkha thwiyagwi. Ta question hinkhe tangwi TSF simi o movement khainai. Public rok ma buchinai. TSF ni movement simi de omo. TSF khaya hwnkhe bo chwngno haya hojaknai. Tini norok phone sok bai nirok twma bo siring siring tani movement khaya. Chwng khayo. Boni bagwi khaya khe bo chwngno chaya, khaigwi bo chwngno chaya. Ang public no appeal khainai. Chwng chini demand no chwng buchigwi ma movement ma khainai. Public movement, student movement chwng ma khainai. And definitely, ang poito tongo, chini movement success wngnai. Hwnkhe tei kaisa tabuk chwng nini thani o haini hai sina muchuknai, chwng sai mano TUJS eba Tripura Upojati Jubo Samiti songni amollo eba aborok jut amollo no Kokborok Roman script no manna tongmani, phiyaba aphro bo haino sujukno seple kha chini borok rokno eba indigenous ni MLA minister rokno, indigenous borok rok. Aswk simi ya 2018 ni simi IPFT BJP bai kwthawi jut sorkar phaiphikha. Tei jotoni sai kwrak kuk opposition phunukha Tipra Motha 13 jon MLA no twiwi 2023 o, aboni ulo opposition ni khamplaino seplewi haini hai haphang bai gwdalphikha. Phiyaba Roman script, Kokborok Roman script no twiwi assembly o kok kotor eba phan rwmani nukjakliya, amo hai rok public rok samani ba juda juda koktwma bwtang rok se chwng sai manmani. Amo nini bwkhao bahai ma tong? Public no ang omono appeal khainai, chwng ma buchinai. TSF to chwng bwkha kuphur bai public ni thani mungsa maga muchuyagwi chwng movement khai tong. Tabok TSF to ani kok bai simi choliya. Ani kok bai simi choliya. Chwng ma nahoro. Chwng ma nahoro. Chini okra chakra, ha, tei chini tahanai committee tongma ba. Ani kok bai simi choliya. Boni bagwi tabok a je nwng tei chini political party chini sai thangkha. Amo public no ma swngnai. Public no ma swngnai, tangwi TSF no simi swngba. Ani kok khe tangwi nwng TSF no simi swngnai. Khorang tangwi tisaya, tisa khe bo chwngno chaya hwnjaknai. Tabok public ma sinai omono. Amo nirokni right, nirokni duty, public rok ma swngnai. Nirok tangwi o kokno tisaya, tangwi student organization simi tisaka nangkha. Omo chwng ma businai. Hai phano ang appeal khainai. Ang bar bar appeal khaio, chini movement carry on ma khainai and public movement ma wngnai, neutral babe chwng support ma khainai and TSF ani kok bai simi choliya, chini kwbangma tongo, organization hwnkhe single man wngmaya, boni bagwi ang appeal khainai, chwng public movement tei student movement omo ma khainai and definitely chwng o movement no success wngnai. Hakhe paithago tei kaisa swnglaisinai, nini bisingtwi saimanlaisinai, tamo Kokborok no Roman script bai manna bagwi bwskang phainai salo bwswk jora tei kotor choba ongkhornai hwnwi wansokjagwi eba chapjagwi tong? Abo chwng movement o chwng carry on ma khainai. Chwng bwkha thwikha hwnkhe chini any movement, chini any demand chwng manglak. Baksa chwngno hongwi mano kha bara aswk. Ang kha bara ya. Kha bara hwnkhe chwng movement bo chenglak khamung. Movement chenglak khamung. Public no appeal khaiya wng khamung. Students no appeal khaiya wng khamung. Chwng chini movement carry on ma khainai. Tabuk hol tongwi tong phano CM kok rok haba nwng ultimate nwng manai singnai. Hai phano jodi bwskango mungsa develop nukya hwnkhe ang appeal khainai. Chwng public movement tei student movement kotor khe ma khainai. Neutral babe ang bar bar sai tongo, neutral babe chwng o movement no carry on ma khainai. Public ang borokno omono appeal khainai. Chwng bwkha thwiwi kaisano simi naisagwi tongkha hwnkhe any movement chini success wnglak. Hai phano chwng public tei students movement kha khe definitely chini any demand, any movement success wngnai ang poito tongo. Belai khe hambai nini nangkukmani jorano chwng bai baksa gwdalwi romani, rowi tongmani bagwi tei phainai salo teibo nwng bai kwrwngwi chwng nangkukmani kokrok saimanlainai. Belai khe hambai. Je chwng saimanlaikha tabok chini chwng bai kwrwngmani Hamalu Jamatia TSF ni General Secretary borokni kokno eba borokni strike ni kokno borokni chobano sai khwnarokha public rok kha dugwi tongmani no twiwi. Hwnkhe tabok sal sama thanglainai ta kono din dai ton dai tipno phainai.